Divertimentu Timor Post sei diverte ema hotu. Ami sei haklean vida artista ho profundu, mundu modelu no ídola ema hotu nian iha rai-laran no mós iha rai-liur. Akompaña programa Divertimentu iha Televizaun Timor Post. Olá, telespetadór sira, liuliu ba fans múzika no artista Timor-Leste tomak. Imi iha kondisaun, ha'u espera imi iha kondisaun saudavel. Iha novidade foun ba imi. Televizaun Timor Post live streaming hahú ohin ba oin iha programa divertimentu ne'ebé maka hanaran Divertimentu Timor Post. Liuhusi programa ida-ne'e, telespetadór sira sei hasoru malu ho artista timoroan sira ho talentu oioin. No iha edisaun dahuluk ne'e, hamutuk ho ha'u Cidália de Araújo, ita sei koñese besik liu artista foin-sa'e ho naran Guilherme Albano, ne'ebé maka iha ona estúdiu Televizaun Timor Post live streaming. So, maun, boa tarde, di'ak ka lae? Sin, boa tarde, obrigadu ba konvite, tanba bele konvida ona ha'u mai estúdiu furak ida-ne'e. Ok, ha'u hanoin maun hase'e lai ba fans sira. Sin, dala ida tan, loron di'ak ba ouvinte sira hotu, ba sira ne'ebé mak akompaña live streaming ida-ne'e. Ok, di'ak telespetadór sira, iha segmentu dahuluk ne'e, ita sei hahú koñese loloos sé maka artista foin-sa'e Guilherme Albano. Di'ak, maun, ha'u hanoin maun bele hatete ba fans sira maun nia naturalidade loloos. Sin, dala ida tan obrigadu ba Viva, ba husi moderadór. Atu esplika uitoan de'it, ha'u-nia naran kompletu Guilherme Albano de Jesus, ha'u-nia munisípiu, ha'u-nia pai husi munisípiu Dili, iha Fatuahi ne'ebá, ha'u-nia mãe husi munisípiu Aileu. No ha'u la hatene ha'u iha munisípiu ne'ebé, maibé ha'u moris iha Dili, entaun ha'u iha munisípiu Dili. Ok. Agora maun hela iha ne'ebé, no hela ho sé? Sin, daudaun ne'e ha'u hela iha Matadouro, Vila Verde, no hela hamutuk ho pai mãe. Ok, di'ak. Di'ak maun, ha'u hakarak hatene liu kona-ba maun nia karreira. Di'ak, maun hahú kanta husi sé, no iha kanta ne'e hahú iha sá tinan? Sin, perguntas ne'ebé interesante tebes ba ha'u. Sin, múzika, ha'u sente ema hotu koñese múzika, maibé la signifika katak ema hotu bele hatene múzika, maibé ema hotu sei la bele hatene toka. So, ko'alia kona-ba múzika, ha'u koñese múzika iha ha'u-nia idade 12 anos, i múzika sira ne'ebé maka ha'u aprende tutan fali husi pai. Maske pai mós artista boot, maibé ho pai nia obra sira, pai iha uma gosta toka viola, entaun pai toka, ha'u koko atu kanta, halo divertimentu ho pai rasik. I ha'u komesa hatene múzika liuhusi maneira simples sira-ne'e. Maske ita hotu hatene katak iha Timor la iha kondisaun ne'ebé maka fornese eskola múzika nian, maibé ho ita ida-idak nia hakarak rasik ita bele dezenvolve múzika liuhusi ita-nia kapasidade ita bele dehan alam de'it. Maibé kona-ba múzika ha'u aprende iha ha'u-nia idade 12 anos, até agora ha'u bele dezenvolve mais ou menos la barak liu uitoan-uitoan, i konsege ultrapasa ona buat barak ne'ebé maka ha'u hasoru durante ne'e. Ok, entaun signifika maun nia pai mak inspira maun to'o ohin loron sai kantadór loos ka lae? Sin. Oh, entaun, karik ami bele hatene múzika ida ne'ebé ke maun kanta primeiru hodi inspira maun to'o ohin loron sai kantadór ida? Sin, múzika primeiru ne'ebé maka ha'u kanta primeiru, múzika ha'u-nia pai nian rasik, múzika domin ida, ne'ebé maka títulu Ha'u Hadomi De'it Ó. Múzika ne'e inspira loos ha'u, wainhira ha'u hatene múzika ida-ne'e, wainhira ha'u idade mós avansa ona ba iha 14 anos, ha'u koko konvoka kolega sira ami hamutuk hodi kria banda oan ida, ho banda ne'e ho naran JMC, ne'ebé ha'u foti nia signifikadu iha ne'ebá ne'e, JMC Singing Sound of Freedom, katak ami hakarak hananu ba liberdade, loos hananu ba buat ida ne'ebé maka hanesan hodi inspira fali joven sira, tanba momentu ne'ebá, la sala iha dia 2014 ne'e, agora joven barak maka hatene múzika, maibé lakohi atu promove. Entaun, husi ne'ebá, ha'u koko kanta uluk múzika ida-ne'e, i ema barak interesante ho múzika ida ne'ebé maka ha'u lori, maske múzika obra ne'e husi ha'u-nia pai nian, maibé ha'u mós kontente wainhira ha'u kanta múzika ne'e primeiru iha ema barak nia oin. Ida-ne'e hanesan priviléjiu boot ida mai ha'u, tanba bele hetan oportunidade di'ak ida ne'ebé mak ha'u kanta primeiru ne'e mós iha Lecidere ne'ebá. Ok, entaun karik bele maun bele kanta took múzika nia refraun uitoan ba ita-nia fans sira ka lae? Sin. Dala ida tan obrigadu ba oportunidade, tanba ha'u mós bele halo ita-boot sira koñese ha'u-nia múzika, la'ós ha'u-nia múzika, ha'u-nia pai nia obra, maibé agora milik ha'u-nian, pai entrega. Ok. Nia títulu maka Ha'u Hadomi De'it Ó. Husi ref de'it ka? Bele. Ya, refraun de'it. Ha'u-nia doben, Doben di'ak, ha'u-nia murak rai. Ha'u-nia doben, doben di'ak, ha'u-nia murak rai. Obrigadu. Wow, lian furak loos. Halo ha'u mós tuur besik maun sente sapuan dudak. Ya, maun lian furak tebes. Di'ak maun, ha'u hakarak husu de'it, maun pernah tuir kompetisaun ruma ka lae? Sin, além de múzika, kona-ba konkursu múzika ka kompetisaun ruma, kona-ba múzika kompetisaun ha'u nunka tuir. Tanba ha'u loos dehan katak ta'uk atu kompete lae, maibé la iha biban duni atu tuir iha ne'ebá, no ha'u la'o banda de'it, baibain toka iha kafé, toka iha eventu boot sira. Ida-ne'e mós di'ak, ha'u sente la presiza kompetisaun mak atu sai boot, maibé só bainhira ita tuir banda sira, ita tuir kolega sira ne'ebé maka iha abilidade kona-ba múzika, ita influénsia malu toka iha fatin ne'ebé de'it, ha'u sente ida-ne'e ema la presiza dehan atu sai artista. Múzika la'ós obriga ita atu sai artista, maibé múzika atu inspira ita, múzika sai inspirasaun boot mai ita, oinsá atu ita atu espresa saida mak ita sente. I múzika hanesan liña de komunikasaun ida entre ita-nia sentimentu atu ba ema seluk, maibé labele, maibé ita só bele dedika husi múzika. Ne'ebé ha'u prefere liu múzika ne'e importante loos ba ita-nia moris. Ya. Oke, maun, além de ne'e, maun sira, maun pernah halo ona videoclip ruma ka lae? Sin, daudaun iha planu hela. Tan planu hela no ami mós iha, ha'u mós prepara ona múzika haat ona, maibé iha planu hela atu ba faze de gravasaun. No daudaun ami seidauk, ha'u seidauk bele halo gravasaun tanba iha preokupasaun estudu, preokupasaun servisu, entaun ida-ne'e maka sei prejudika hela ha'u atu fahe tempu ba buat hirak ne'e. Sin. No baibain maun kanta ne'e cover de'it múzika ema nian ka, maun nia múzika rasik mós iha ona? Sin, além de cover, ha'u dala barak liu ha'u lori ha'u-nia múzika rasik. Tanba ha'u, só bainhira depende, kuandu iha instituisaun ruma maka konvida ha'u ba kanta, entaun depende, sira hakarak lori ha'u-nia múzika rasik ka, ha'u lori cover, entaun mak sira rekomenda cover, entaun ha'u uza, husu múzika artista na'in ruma iha Timor, karik artista na'in iha Timor, entaun husu autorizasaun, entaun bele cover, karik artista internasionál sira la presiza husu lisensa, tanba ema hatene ita cover ida-ne'e. Loos. I maun, ha'u hakarak hatene, maun gosta múzika favoritu liu mak ida ne'ebé? Sin, ba jéneru múzika nian, ha'u gosta liu mak pop rock. I múzika ne'ebé mak ha'u gosta liu, ha'u rona primeiru no ha'u gosta liu mak One Day. All my life I will waiting for, I will praying for the people to say. Ya, múzika ne'e ha'u gosta loos. Ya, nia versaun reggae. Mas ha'u gosta para mate múzika ne'e. Tanba nia liafuan iha ne'ebá inspira loos. Wow, entaun maun ko'alia hanesan ne'e halo ha'u mós penasaran fali. Mungkin audiénsia sira mós penasaran, loos ka lae? Entaun maun bele kanta tuku uitoan fali to? Oke, entaun ha'u liu de'it. Dari de'it entaun, ita-nia moderadór ha'u kanta hela de'it. Ya. Sometimes I lay under the moon and I think God I'm breathing. Then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let that get me down. So when negativity surround, and I know someday it all turn around, because all my life I will waiting for, I will pray for the people to say that we don't wanna fight no more. There will no more wars, and your children will play. Wow. Nah, ha'u sente hanesan be, ha'u-nia fuan ne'e la hakmatek loos. Karik orsida fila fó hela nomor mai para kontaktu. Oke, maun. Além de ne'e ha'u hakarak husu, iha maun sira-nia banda GMC, loos ka lae? Sin. GMC ne'e iha ema ruma maka suporta ka lae? Sin, banda ne'e rasik inisiativa husi ha'u rasik. Banda ne'e kompostu husi ami primos irmãos de'it, ne'ebé maka kompostu iha bairru ida. La iha ema atu suporta, maibé ami hakarak hamriik mesak tanba joven ne'e tenke, la presiza ema atu dudu ita mak atu bá avansa, maibé só bainhira ita hatene ona katak ita joven, ita presiza hamriik mesak. Entaun, husi obra sira ne'ebé maka ami halo, ami depende fali ba job sira ne'ebé mak ami hetan. Só bainhira ami bá toka iha fatin ida-ne'e maka ami hetan rendimentu ki'ik ka boot ami simu. Ou voluntáriu ruma ema fó buat sira-ne'e mai. Entaun ida-ne'e hanesan ami dezenvolve fali ba ami-nia, koloka fali ba ami-nia banda, hodi jere fali ba ekipamentus ruma, nesesidade ruma ne'ebé mak presiza ne'ebá. Maibé loos dehan katak hetan boot liu ka, ne'e lae. Maibé sempre ita suporta másimu ne'e, másimu maka'as liu ba ami hirak ne'ebé mak inklina iha banda ne'e, mak prinsipál liu mak inan-aman, tuir fali ami na'in hira ne'ebé mak kolabora malu. Oke, aleinde ne'e, agora atividade saida de'it mak ita-nia banda sempre partisipa? Sin, atividade hirak ne'ebé mak partisipa, ami gosta liu partisipa iha atividade igreja nian. Wainhira bá halo animasaun ho alin orfanatu sira, ho joven sira iha igreja, ami gosta liu ne'e tanba wainhira ita halo animasaun iha igreja, ita mós hetan inspirasaun barak husi parte kreda nian. Liuliu husi amu lulik sira, tanba amu lulik sira-nia liafuan sai ne'e mesak rua. Ita mós bele foti fali liafuan sira ne'e para ita bele halo sai fali hanesan obra múzika ida. Dala barak ami aprende buat barak husi igreja, halo misturasaun sai fali ba múzika. I ami halo buat sira-ne'e hotu, ami koko bá halo komunika ho frater sira, ho padre sira ne'ebé maka koñese múzika, sira fó korasaun ba múzika ne'ebé mak ami halo, oke, sira dehan, oh, ida-ne'e imi bele aumenta tan ida-ne'e. Entaun, buat ida-ne'e hanesan orgullu boot ida mai ami, depois esperiénsia foun mai ami atu aprende múzika. Basá ami sira ne'ebé mak aprende múzika, la'ós aprende husi eskola múzika nian lae, maibé ami aprende ho ami-nia feeling rasik, feeling oinsá atu toka, feeling oinsá atu maneja tempu sira hanesan ne'e. Maibé husi padre sira ne'ebé maka koñese kle'an kona-ba múzika, sira bele inspira ami liuhusi sira-nia koñesimentu sira. Wow. Oke, di'ak, maun. Di'ak, oinsá, ha'u hakarak husu oinsá maun nia haree kona-ba mundu artista iha Timor laran. Sin, daudaun ne'e ha'u bele dehan katak ita-nia dezenvolvimentu ka progresu husi mundu artista iha ita-nia rain komesa la'o, la'ós dehan ha'u dehan la la'o, maibé komesa la'o tanba iha joven barak maka agora daudaun mai ho versaun múzika oin-oin, iha rap, iha rocker, iha oin-oin, pop rock, slow beat, sira-ne'e buat sira-ne'e sei promove ona, dezenvolve ona, maibé ha'u sente buat sira-ne'e joven sira promove di'ak. Maibé ita sei presiza maka ema atu koñese sira-ne'e oinsá. Maibé oportunidade ida furak ne'e ha'u mós hakarak rekomenda ba Timor Post, karik iha posibilidade konvida mós ita-nia kolega joven sira ne'ebé maka daudaun sira promove hela sira-nia obra, liuhusi múzika sira, konvida sira mai ne'e atu promove mós sira tanba. Agradese tan Timor Post bele kria ona programa furak ne'e, ha'u maka ema primeiru mai ne'e, i agradese loos. Depois, ohin ha'u mai ne'e, ema balu, tia balu, diretora balu, señora balu, artista mai tan ke sira tanba la koñese ha'u. Tanba la koñese ha'u, tanba seidauk koñese tanba ita menus informasaun. Espera katak ita sei hasoru malu iha eventu boot ruma, iha konsertu ruma. Ita sei hasoru malu, ha'u kalkula tan sei hilo. Oke, maun, di'ak. Tuir maun nia observasaun, governu suporta ka lae mundu artista? Sin, ita haree daudaun ne'e, governu fó suporta, maibé ladún másimu iha área indústria múzika nian. Governu tau importánsia liu ba iha meios de arte marsiais, arte rituais. Será que ita-nia indústria múzika ne'e, ita haree ezemplu ita-nia artista boot sira, sira ne'ebé mak bá kompete ona rai-liur, mai fali ne'e. Maibé to'o até à data, sira seidauk hetan buat di'ak ida ne'ebé maka ita-nia governu atu oferese ba sira. Ida-ne'e hanesan preokupasaun boot. Ne'ebé karik bele, ha'u hakarak fó sujestaun de'it ba ita-nia governu, karik bele kria hela fatin ida ba iha ita-nia artista sira ne'ebé maka daudaun ne'e promove hela sira-nia an. La'ós de'it iha ona Almamor, maibé ha'u sente Almamor nia servisu promove, maibé ladún maksimal, tanba Almamor labele toma konta ba ida-ne'ebá, ida-ne'e tanba artista Timor ne'e ema barak. Maibé presiza mós iha orsamentu ne'ebé maka koloka ba Almamor ne'e barak uitoan, para hodi bele funsiona ba ema hotu, hodi fasilita fali juventude sira ne'ebé maka presiza ekipamentus ruma liuliu iha área múzika nian, sira bele apoiu netik ba. Oke, di'ak, di'ak maun. Hanesan artista, problema saida maka durante ne'e maun sira hasoru? Sin. Nu'udar joven ida ka arte ida, problema ne'ebé mak ami hasoru ne'e maka dala barak liu iha atributu ka ekipamentus ba múzika nian. Tanba buat sira-ne'e mak sai hanesan preokupasaun, depois fatin, dala ruma ita atu bá toka fatin ruma, ita presiza fatin ne'ebé mak seguru, ka estúdiu. Se iha estúdiu lae, entaun ita araska. Entaun ita presiza bá aluga estúdiu ho osan hanesan ne'e, sura ne'e. Ita bá estúdiu mak ita sura oras. Maibé la problema tanba buat sira-ne'e tanba ita-nia hakarak hotu atu promove ema-nia hakarak ne'e la problema. Maibé buat sira-ne'e di'ak. Oke, oinsá maka artista ka grupu artista sira bele iha sustentabilidade ba oin? Sin. grupu artista sira ita bele dehan sustentabilidade, sente ida-ne'e araska uitoan tanba sai artista la'ós atu hariku an, sai artista la'ós dehan atu buka osan, maibé sai artista atu promove ita-nia an. Sai artista hanesan ema dehan katak uza múzika hodi espresa ita-nia sentimentu, espresa ita-nia istória ruma liuhusi múzika. La'ós uza múzika atu sai hanesan servisu ba ita-nia an. Ok. Entaun, sai artista ne'e la'ós atu hariku an, loos ka lae, maun? Sin. Maibé, saida? Sai artista la'ós atu hariku an, maibé sai artista sai hanesan buat ida ne'ebé maka ita atu espresa saida maka ita sente liuhusi múzika. Ok. Ok, di'ak maun. Ha'u hanoin maun sei sente oinsá? Ha'u sente di'ak loos, kontente loos. Maibé kosar loos karik. Kosar tanba manas. Bele foti tisu. Ok, maun, aleinde ne'e, iha maun sira-nia banda GMC ne'e, iha personil na'in hira? Sin, atu introdús ita, atu ohin mai ha'u mesak, maibé ha'u-nia banda la inklina ne'e, maibé ha'u mak hein nome hela kolega sira. Ami iha na'in neen, ha'u rasik nu'udar vokál, i tuir kedas iha kolega mane ida gitar 1, naran Sabino Hornai, tuir kedas gitar 2, naran irmaun Abinho, irmaun Abai, baixu naran irmaun Shijo, i drummer maka ho naran irmaun Atoi, ikus liu mak keyboard ho irmaun Jerry. Entaun signifika iha banda ne'e la iha feto to? Sin, la iha feto. Ok, maun. Baibain kuandu maun sira kanta ne'e, tampil ne'e, mais ou menus selu hira? Sin, ami la'ós dehan katak sai banda, hanesan ohin ha'u esplika, dehan la'ós katak sai banda atu buka riku, maibé ami hakarak bá anima de'it. Buat ida ne'ebé maka relasiona ho múzika, ami prontu bá anima. Wainhira ami iha tempu, ami bá. Se wainhira ami la iha tempu, ami dehan deskulpa, ami la simu ita-boot sira-nia, la'ós la atende ita-boot sira-nia konvite, maibé ami la iha biban atu bá. Maibé wainhira ami iha tempu, relasiona ho múzika, ami siap to'o. Ok, di'ak. Di'ak, maun. Ohin segmentu ida dahuluk ne'e ita liu tiha ona, maibé ha'u hakarak ita fila fali segmentu ida dahuluk ne'e. Sin. Atu hatene kle'an liután maun nia inan-aman nia naran, no maun sira família uma laran na'in hira. Sin, dala ida tan obrigadu liután tanba hakarak hatene husi ha'u to'o mós pai-mãe. Sin, ami uma laran kompostu husi ema na'in neen, oan ami na'in haat, ho apá amá, hamutuk ami na'in neen. Pai ho naran kompletu Paulo Varela de Jesus, husi munisípiu Dili, iha Fatuahi. Mãe ho naran kompletu Angelina Sarmento, husi munisípiu Aileu, Aileu Modometan. Ha'u rasik moris Ha'u mós Aileu Modometan, Modometan. Ita maluk hela ka? Ya, ita maluk hela. Sin, no ha'u rasik moris iha Dili, iha dia 22 de março de 2000. Entaun, maun maka anak? Sin, ha'u maka oan ba dahuluk. Dahuluk, ya. Ok. Di'ak, maun. Di'ak, ha'u hakarak maun hato'o netik mensajen ba fans múzika sira, no ba ita-nia maluk joven sira ne'ebé maka iha talentu liuliu ba iha área múzika. Sin, iha mensajen barak ba kolega sira, liuliu ba kolega joven sira ne'ebé maka gosta liu iha área múzika, karik kolega sira iha talentu kona-ba múzika, labele nonook, labele subar ita-boot sira-nia talentu, ita-boot sira-nia fatin. Maibé koko atu espresa sai, esplora ita-boot sira-nia talentu ba iha públiku, atu nune'e ema bele hatene katak belun ne'e iha talentu, hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. La'ós dehan katak ita-nia talentu ita subar ne'e ladún kapás. Ne'ebé koko atu espresa sai saida maka ita bele liuhusi múzika, tanba múzika mak sai solusaun ba buat hotu. Ha'u sente husi múzika, la'ós dehan sai solusaun ba sofrimentu domin, maibé múzika mós bele sai solusaun ba problema ne'ebé maka ita hasoru. Wow. Entaun, múzika la'ós sai de'it solusaun ba sofrimentu domin, Sin. maibé sai mós solusaun ba problema ne'ebé ita hasoru. Sin, sin. Wow. Di'ak, maun. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, maibé ha'u hakarak maun sei kanta tan múzika ida ba ita-nia fans sira, no espesiál mós ba ha'u karik. Oh, entaun, bele to, maun? Sin, bele. Ok. Di'ak, iha ne'e ha'u sei bele, ha'u lori ha'u-nia múzika ida, ha'u sente ha'u tuur, labele hamriik. Ok, la buat ida. Ha'u lori tuur. Tuur de'it ha'u-nia sorin, lalika hamriik mós. Sin. Ohin ha'u rona de'it família. Eh? Aileu hotu. Família. Iha posibilidade família. Ya, Aileu ne'e mak di'ak, ita Aileu, Aileu mak di'ak. Ok, entaun ha'u sei hanoin múzika ida. Ref ida. Ok, bele, bele. Di'ak. Oh, alin, lori ha'u saudades ne'e hato'o hela ba nia. Oh, ami, lori ha'u saudades ne'e, hato'o hela ba nia. Obrigadu. Wow, lian furak loos, maun. Halo kui maun atu hamriik, hakarak maun tuur hela sorin kanta, kanta to'o hotu de'it. Di'ak maun, múzika ohin, Oh Ani lori saudades, hato'o hela ba nia loos to? Sin. Hato'o mai ha'u to? Ka lae? Ya, karik biin Sinta ne'e bele. Ah, torsida maun hela ne'e de'it ona. Oke, di'ak, obrigada ba maun nia prezensa. I ha'u espera ita-nia karreira artista sei buras ba beibeik, no aumenta fans iha Timor, no bele mós iha mundu. Di'ak maun, ha'u hanoin ita-nia programa to'o ona nia rohan. Ha'u Cidália de Araújo, hamutuk ho ekipa produsaun, hase'e sasán husi ekran televizaun live streaming Timor Post. Ita sei hasoru malu fali iha programa tuirmai ho artista diferente. I adeus.